God is good all the time. O matou lea e nonofo i Amerika Samoa, e i ai le taaloga lea e fai i mea o pepa pulu i mea foi nei o taaloga ia o le Super Bowl pe a fai, e te tago la e piki le au e te iloa e malo i taaloga nei. E i ai la le loomatua ma le toeaina e fiafia lava la e o i le lotu, toe taalo foi i le taaloga lea. So o se taimi lava la e iloa e le toeaina lea ua malo, fai mai le tala a le toeaina i le loomatua, “Ua laki foi taua.” Ona alu lea i le taeao o le Aso Sa ona faapea mai lea o le tala a le faifeau, “God is good,” ae tu i luga le toeaina lea fai mai, “All the time.” Toe oo i le isi Aso Sa, toe manuia foi le pepa pulu. Fai mai le tala a le faifeau, “God is good,” fai mai le toeaina, “All the time.” Ae oo loa i le isi aso, ua le laki le pepa pulu. Fai mai loa le tala a le faifeau, “God is good,” ae tu i luga le toeaina fai mai, “Not this time.” O le fesili ia te oe ma au, na e God is good i le taimi o soifua ai faaasu i le fogaeleele nei le soifuaga ma le tatou ola na i ai, ae ua oo i le taimi ua aveesea e le Atua le soifua auauna o faaasu, o le a lau tali e te tali ai? All the time or not this time? Ua alu faaasu all the time. God is good all the time. Why are you answer not this time? E tolu lava ni mea taua ou te aumaia i le tina a o soifua. Muamua, faaasu as a good mother. Lona lua, faaasu as a love mother. Lona tolu, faaasu as a peace mother. Sa ou mafaufau po o le a le faiga o le molimau e fai ai. Talitonu ua e le lavea le sau o le taavale, ua vela foi le fala. Ae ou te manao e tau ia te oe o le aso lenei, the joy of the Lord. Why? Faaasu is go straight to the heaven.